Bonjour, voici le printemps des enfants. Bienvenue au pays de Poésistoire. Tu sais ce que c'est qu'un poème? Ce sont des mots qui se mettent debout dans la page pour te raconter des histoires à l'oreille. Alors, installe-toi confortablement, ferme les yeux si tu as envie. Je vais te raconter aujourd'hui la poésistoire de Bruno Doucet et Nathalie Novi. La vie est belle. Elle a dit: Qui es-tu quand tu écris? Il a regardé la fillette de 10 ans et il a répondu: Avant d'écrire, je suis le volcan, un bateau qui remonte le fleuve lorsque j'écris, et puis le vent. La nuit suivante, la fillette a senti le volcan gronder en elle. Elle a suivi en rêve la remontée du fleuve vers l'impossible source. Elle a frôlé le pollen du vent, le vent qui souffle où il veut, le vent léger et libre, le vent que rien n'arrête. Suivons maintenant la caresse du vent pour un long voyage au fil de l'eau. Tout commence dans un ruisseau de montagne. Indian Castor. Un ruisseau de montagne traversait le sentier de mon enfance. Son eau vive bondissait du talus, étirant avec elle la soie verte des herbes. À la fin de l'hiver, l'eau clapotait sous la glace comme chante un poète dans une langue étrangère. Je l'attendais. L'été venu, mon ruisseau découvrait de grandes dalles calcaires blanchies comme des os. L'attente changeait de rive. Les mains plongées dans les remugles de son ventre, j'arrachais des pierres, je raclais la terre, j'excavais des bosses, je dressais un barrage pour qu'un fleuve renaisse de la vigueur de mes bras. Mes parents n'ont jamais su que j'étais devenu l'aventurier d'un lointain canyon, l'enfant castor d'une vallée engloutie sous les eaux. Aujourd'hui, l'asphalte a tué le sentier, l'eau s'est terrée comme une bête, mais je reste l'Indien des mots de mon enfance. L'eau coule dans ma nuit, et je détourne encore des ruisseaux de montagne pour entendre le temps battre contre mes paumes. Après viendra la neige dans la forêt, et puis hop, d'un bond, tu traverseras l'océan pour escalader des volcans et grimper sur le dos d'un jaguar. Dans mon poème, il y a une jungle, des fleuves, des volcans impétueux et un chapelet d'îles minuscules pareilles à des trouées de lumière dans la nuit verte des étoiles. Il y a une petite communauté humaine dans mon poème, des peintres naïfs, quelques statues précolombiennes, et le bruissement des langues chuchotées sous la canopée. Il y a des oiseaux de jour et des oiseaux de nuit, une pierre tombée d'on ne sait où, et une jeune femme qui traverse l'archipel en pirogue. Ne me demandez pas si le jaguar est présent dans mon poème. Il en est sorti d'un bond quand il a su qu'on parlerait de lui. Quittons maintenant la jungle et volons vers les tours de New York. Chanson pour les ombres blanches. Comme des ombres blanches dans les rues de New York, dans les rues de ma ville, dans les rues de ta ville. Comme des ombres blanches dans les rues de la nuit, qui passent et qui repassent interminablement. Comme des ombres blanches dans les allées du parc, sur les feuilles tombées dans les reflets du lac. Comme des ombres blanches lorsque les oies sauvages survolent Manhattan pour atteindre l'Asie. Comme des ombres blanches, petites filles noires des rues de mon quartier, sur un quartier de lune. Comme des ombres blanches, je me glisse du toit, entre par la fenêtre et caresse ta joue, comme cette ombre blanche qui glisse de mes doigts sur un clavier jaloux. Maintenant, quittons la grande ville et atterris doucement sur le sable d'une plage en Grèce et danse avec les vagues, danse avec ce beau pays, danse avec le soleil dans ce pays. Mais ce pays tient tout entier dans un jardin, et ce jardin est entré depuis longtemps dans la corolle d'une fleur. Il renaît chaque matin comme le sourire d'une femme devant le temple d'Itanos.
La fente âcre de la roche laisse passer suffisamment de lumière pour que les hommes puissent poursuivre leur route. Chaque matin, un enfant naît en chantant, et le murmure d'une main s'efface devant la mort. Dans ce pays, il ne vient à personne l'idée de compter les étoiles ou les chèvres d'un troupeau. Seul compte le bélier de la nuit et le moutonnement des vagues qui claquent contre la barque du pêcheur. Dans ce pays, une seule jarre enferme plus d'eau fraîche que n'en contient le ciel. Alors à toi maintenant de fredonner cette chanson de la vie, de jouer avec le soleil et d'écouter le murmure des étoiles. La vie est belle, Bruno Doucet, Nathalie Novi. Et à demain, même heure, pour une autre Poésie Histoire. Salut!